Ööülikool. Ja tõepoolest, suurriik, kes on taotlenud ülevõimu, on selle saavutanud, hoiab seda alal pideva terrorismi vastase võitlusega, mis ka paratamatult tähendab, et aegajalt ikka tuleb keegi ju mättasse lüüa. Siis ei saa lubada vabalt tarvitada genotsiidi mõistet. Sellepärast räägime holokaustist. Mitte Hiroshimast, Nagasakist, Vietnamist ja nii edasi. Veel vähem millestki, mis praegu sünnib või on sündimas. Tervist. Mina olen Hasso Krull. Minu loengu teema on holokausti kõnetamine. Nendest kahest sõnast kindlasti tugevamaid tundeid tekitab teis see esimene. Ma alustan aga teisest ja sellise pikema kaarega, natukene kurviliselt jõuame lõpuks ka selle esimese mõisteni. Tegemist on siis õieti ideoloogilise teemaga. Ideoloogia on üks niisugune mõiste, mida viimasel ajal meedias kasutatakse väga harva ja sellises humanitaarses diskursses, kultuurivestluses ei ole ta ka alati väga soositud, peetakse üle pruugituks, aga ometigi paistab, et see ideoloogiate valitsemise ja võimutsemise aeg, võibolla peetakse selleks haripunktiks 20. sajandi ehk esimest poolt keskpaika. Aga tegelikult see ideoloogiate võimutsemise aeg ei ole ilmselt läbi ja ei ole sugugi kindel, et me oleme praegu kuidagi selliste üle võimukate tõesti tugevale ajupesule orienteeritud, tõesti halva tagamõttega juba loodud ideoloogiate meelevallas, et need pannakse toimima ilma, et me keegi täpselt teaks, kust need impulsid tulevad, kuhu see meid peab viima, ilma, et tegelikult siis need ideoloogiad, mida me hakkame teenima, meist üldse hooliksid. Selle ideoloogia toimimise analüüsi lähtepunktiks ma võtsin seda puhku ühe prantsuse filosoofiast Louis Althusserilt pärit ideoloogia analüütilise mõiste. See on siis see kõnetamine, prantsuse keeles on ta interpellation, mis on üsna tugeva toimeline sõna, tegelikult tugevam kui Eesti kõnetamine, võib tähendada ka politsei ülekuulamist. Tähendab, see on kõnetamine juba sellises toonis, mis tingimata ei pruugi ennustada head, ja see, keda kõnetatakse, on juba selle kõnetamise läbi kuidagi ebamugavas või halvas positsioonis. Ta on juba ka ülekuulatav. Eks kõik, kas ta ise arvab, et ta on ka midagi halba teinud või ei ole, üks kõik, kui juhuslikult või põhjendatult sinna süüpinki ülekuulamise lambi ette sattus, aga teda kõnetatakse.
nüüd Althusseri teooria põhiliselt välja arendatud raamatus, mille pealkirja on ideoloogilised riigiaparaadid, näeb inimese saamist ühiskondlikuks subjektiks just niisuguse protsessina, mida see kõnetamise mõiste võtab kokku. Selline olukord, kus keegi, need oleme meie, meie ainsuses või mitmuses, mina inimene sündisin maailma, tulin ühiskonda ja ma olen just kui puhas leht, ma ei tunne veel seda ümbrust, ma hakkan alles uurima, mis ma võiksin teha, millega suhestada. Ma ei ole veel just kui mitte keegi. Ma võibolla tahaksin selleks saada. Nüüd enne, kui see võiks mingi minu isikliku initsiatiivi kaudu toimuda, ma otsustan, et ma astungi selle ühiskonnaga suhetesse. Ma tahangi olla siin see ja see. Ma tahan olla ühiskondlik subjekt. Enne seda toimubki üks liikumine. See ühiskond kõnetab mind. Ja see kõnetamine on niisugune karm, ühesuunaline. Juba ma asun kuskil, juba on mul mingi positsioon, juba eeldatakse minult midagi, juba eeldatakse ka midagi, mida ma ei ole, mida ma ei võigi olla. On teatud võimalused, valikud, mis mulle on ette nähtud ja teised, mida ei ole. See on nüüd niisugune kõnetamine, millele on võimatu mitte vastata. Sellepärast ühiskond on struktureeritud selle kaudu, et sellise suures vahekorra kaudu, et ta on alati suurem ja eeldab igale oma eksik liikmele. Subjektid tulevad sellisele kohale, mis tegelikult nende jaoks on juba enne olemas. See valgusvihk, kus mind võidakse hakata üle kuulema või kõnetama, see on juba enne. Ma tulen sinna ja pärast seda kõnetamist tegelikult saan teada, kes ma olen. Ma võin vastata jaa või ei. Need mõlemad teevad lõppkokkuvõttes sama välja, mind on kõnetatud ja ma pean hakkama selles struktuuris toimima. Seda on hiljem seda kõnetamist võrreldud. Psühhoanalüütikud on võrreldud näiteks niisuguse kõnetamisega nagu ütleme Hamletis. Hamleti isa vaimu ilmumine. Hamlet ei ole enne tegelikult see Hamlet, kellena me teda tunnemiselt näidendist see otsiv ja kättemaksu himulja tegelene enne kui teda ei ole kõnetatud.